dabokjak belai kotor update news belai kotor update kwplai rokni mung saklaina bagui phaijak kwplai rokni mung tei jotono khakaham Tipra Motha ni wngwi Sabo kwplai wngsok sinai hinai sokpaikha 1 number simnani wngwi Brishoketu Debbarma simnani wngwi Brishoketu Debbarma kwplai wngsinai sini Exitpoll ni mote tei 11 mandai ni sopna Debbarma kwplai wngsinai hinai sini report of highway sokpaikha bising ni koktma mandai ni teibu 12 takar jolani Biswajit koloi kwplai wngsinai hinai highway sokpaijak sini bising ni koktma ni bising tei sai manjakha 12 takar jolani Biswajit koloi kwplai wngsinai teibu 17 gulagati manov Debbarma ka agokjak kwplai wngmani bwkhago lok jotono khakaham yafarut I news ni wngwi nrok kwplai wngmani bwkhago thangwi tongo borokni mungno swng Ramchanda ghat ni Ranjit Debbarma kwplai wngsinai kwplai ni bwkhago thangjak hnai sini report of highway sokpai tabukna update katal sokpaijak update rokni thani rawi tongo belai nangmani belai khatong khaja Tipra Motha ni wngwi bubagrani Motha wngwi tei 26 Ashrambari ni wngwi haino Animesh Debbarma bo kwplai ni bwkhago sogwijak kwplai ni bwkhago sogwijak ni rok khanana simi se nai simi tongsiri tei 30 Killa Bagma ni wngwi Purna Jamatia 30 Killa Bagma ni Purna Jamatia tribal welfare ni minister no mesena ni bwkhago kwplai wngmani bwkhago belai agokjak wngwi tongo bureau report ni bising tei sini report ni highway sokpaijak 30 Killa Bagma ni Purna Jamatia kwplai wngmani bwkhago nokni mung no belai khe khakaham yafaro I news ni wngwi tabok sawi tong haine hai 41 Ampi Nagar ni haine patal konna Jamatia mese we Pecharthal Jamatia kwplai ni bwkhago sogjak 41 Ampi Nagar ni wngwi chini bureau ni bisingtei kokma phaiwi sokpaijak Pecharthal Jamatia kwplai ni bwkhago nrok khanawana ni simi nai singi tongsti nrokno khakaham yafaro nrokni kwplai ni salno nrokno teibu jeng kokma update rogwi tongnai tamakhe jeng tabok Tipra Motha ni no simi sawi rokha teibo BJP CPIM ni bo chini thani o sokpaijak Tipra Motha ni no rokha jotono hambai teibo updates mana bagui krengwi tongdi